Eyvallah. Bu beste sen Deniz'in. Ben Deniz'in, eyvallah. Eyvallah, güzel, çok güzel. Maşallah. Diyor ki İbrahim Aleyhisselam, Allah'ım insanların diriltilecekleri gün beni utandırma. İnsanların diriltilecekleri gün beni utandırma. Arkasından da şöyle devam ediyor. O gün ne malın bir faydası olur, ne evladın. Yalnızca Allah'ın huzuruna kötülükten korunmuş, selim bir kalple çıkanlar kurtulacaktır. Şuara 88 ve 89. ayetler. Ne mal, ne evlat, ne şan, ne şöhret, ne dünyevi herhangi bir statü. Bunlar o gün kurtarıcı olmayacak. İstersen Ender'ciğim bunu orucun içinde okuyalım şu ayeti. O gün ne malın bir faydası olur. O gün ne zaman? Aslında bugün. Hiç ötelere gitmeye gerek yok. Yani biz aslında oruç tutarken Allah'ım insanların diriltilecekleri gün beni mahzun etme, beni mahcup etme duasının beşiği olan o hali yaşıyoruz. O gün, oruca niyetlendiğimiz gün ne malın bir faydası olur. Malının çok olması seni doyurur mu? Mutfağının dolu olması, buzdolabının tıka basa, taşması seni doyurur mu? Yok, sana bir faydası yok. Yok. Evladının seni çok seviyor olması. Faydası yok. Fayda yok bak. O haleti, yani diriltiliş günü, basu badel mevt, ölümden sonraki toplanış gününü Allah bize tattırıyor. Bir bakıma egzersizini, temrinini yapıyoruz. Peki ne var elimizde? Sadece selim bir kalp var. Selim bir kalbin üzerinde biraz düşünelim. Çünkü kalp selimleşiyor oruçta. Selamet kazanıyor. Çünkü kalp şunu anlıyor. Başka her şey, her fayda cephesi yıkılınca oruçta anlıyor ki sadece Rabbinin izniyle var, sadece Rabbinin desteğiyle var, sadece Rabbinin ayağa kaldırmasıyla ayakta. Bu ne olursa olsun oruç tutan her insanın orucun başından sonuna kadar aldığı terbiyedir. Allahu alem. Allah bilir. O gün gerçekten malın faydası yok, evladın faydası yok, servetin faydası yok, dostların faydası yok, annenin faydası yok, babanın faydası yok. Yani ne yaparlarsa yapsınlar senin açlığına, susuzluğuna çare olamıyorlar. Ben bir taraftan Şuara suresini bulmaya çalışıyorum. 26. sureymiş. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالُ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. İşte. Eyvallah. O yevm bugün ya. Bugün işte, yani bugün oruç tutarken onu tadıyoruz. Onu fark ediyoruz. Mahşerin demek ki provası. Hı. Şuara suresi eyvallah. 26. sureymiş. Bu arada 88-89. ayetler. Evet. Beni herkesin diriltilip kaldırılacağı o gün mahcup eyleme. Yani bu da ayrı bir olay. Allah kulunun sözünü alıntılıyor. Bu iş dikkatini çekti mi? Enteresan, evet. Yani elbette Allah bir çok. kulu İbrahim'in sözünü, bir kulu Yusuf'un sözünü, hatta azgın kulu Niyazını, Firavun'un sözünü de alıntılıyor. Evet. Niye acaba kul sözleri Allah sözlerinin arasına katılır bizzat Allah tarafından? Diyor ki sizi anlıyorum. Yani sizin halinizin farkındayım. Ben o halinizi söze döküyorum. Ve onu bir başlık haline getiriyor Allah. Yani İbrahim'in hali bizim hallerimizin manşeti, bizim hallerimizin çatısı. Diyor ki İbrahim kulum böyle dua etti. Böyle bir talebi oldu, böyle bir sancısı vardı.
ey kulum, ey Senai, ey ender kulum, senin böyle bir sancın var mı? Çünkü şöyle bir soru sormak lazım Kur'an'ı okurken. 124 bin peygamberden bahsediliyor. 124 bin peygamberin hepsini Allah Kur'an'da zikretmiyor. Evet. Diyor ki sana İbrahim lazım diyor. İbrahim'in aleyhisselam isminin altını çiziyor. Evet. İbrahim'in aleyhisselam hayatında da belki binlerce detay var. Onun yüzlerce sözü var ama bu sözünü alıntılıyor. Diyor ki Senai, ender sana İbrahim lazım. İbrahim'in bu sözü seni ilgilendiriyor. Bunu duymanı istiyorum. Bak birden nasıl sıcak oluyor mesaj. İbrahim'i duymanı istiyorum aleyhisselam ve İbrahim'in şu sözünü duymanı istiyorum. Bu sana lazım. Bunu duyurmayı tercih ediyorum sana. Neymiş o söz? Beni herkesin diriltilip kaldırılacağı o gün mahcup eyleme. Allah'ım ki o gün ne malın ne mülkün bir yararı var ne de evladın. Ancak selim bir kalple Allah'ın huzuruna çıkanlar müstesna. Evet. Bu selim kalbi Rabbimiz oruçta bize veriyor. İster istemez veriyor. Orucun güzelliği bu. Yani kalp biliyor ki Allah yanında. Kalp bekliyor ki Allah müsaade edecek. Kalp yine görüyor ki Allah artık yeme diyecek. Kalp bütün eşya ile bağını kesiyor. Hiçbir şeyin kendisine destek veremediğini, her şeyin kendi üzerinden elini çektiğini görüyor. O zaman insanın yatay düzlemde attığı bütün bağlar, yatay düzlemde sarındığı bütün libaslar, evet, bütün teselliler, bütün dayanaklar yıkılıyor. Yani onlar iptal oluyor. Birden dikey irtibat başlamış oluyor. Dikey irtibat evet. Evet. Kesinleşmiş oluyor. Oruç o yüzden Allah'a tutunmak desek geridir herhalde. Allah'a tutulmak desek oruç için ne kadar güzel bir tanım olur. Çok oruç güzel. Kelimesi için Allah'a tutunuyor. Bu selamet, selimlik, evet. aklı selim ile başlayıp kalbi selim ile devam edip zevki selime doğru herhalde zincir böyle gidiyor. Evet. Bu tabii o klasmanı çok bilmiyorum ama evet zevki selim, yani o halde bulunmanın zevkini çıkarmak, o halde bulunmanın zevkli olduğunu bilmek demek. O halde bulunmanın, oruçlu olmanın mesela bir süre sonra İşte, insana zevk haline gelmesi. Mesela başka bir ayetteki namazla ilgili olan ellezinehum salatihim daimundaki manada bu olsa gerek. Onlar daim namazdadır. Onlar namazda daimdir. Namaz şuhuduyla yaşarlar bütün hayatlarını. Evet. Salat ile. Aslında azıcık ukalalık edersem bu namaz kelimesinin, salat kelimesinin yerini alması bizim namazla ilgili tefekkürlerimizi bloke ediyor. Namaz Farsça. Evet. Farsça, Horasan'dan gelme. Ama salat hani hac Arapça, dikkat edersen zekat Arapça, ama oruç ve namazda Farsça böyle gelmiş. Niye salatı bilmemiz gerekiyor? Çünkü salat, salli, omurga, sütun, direk, destek, yer, dayanak. Evet. Bu anlamlar üzerinden geniş. yürüyen bir kök anlamı var. Ve biz salat üzerinden salavata, salat üzerinden salli alaya devam edebiliyoruz. Evet. Çünkü salat nedir? Mesela omurgadır, anlamlarından bir tanesi omurgadır. Namazın anlamlarından biri, salatın anlamlarından biri omurgadır. Omurganın bedenle ilişkisi nasılsa salatın, namazın hayatla ilişkisi de öyledir. Bütün hayattan omurgaya uyaran gelir, bütün bedenden omurgaya uyaran gelir, bütün hayattan namaza uyaran gelir, bütün
omurgadan da bedenin her tarafına uyaran gider. Yani duyular gelir omurgaya, merkezi sinir sistemine, motor hareket verilir merkezi sinir sisteminden dışarıya, bütün bedene. Namazla hayat arasında da omurga beden ilişkisi var. Oradan anlarız onu. Eyvallah. Hayatın hepsi namaza akar. Namaz aslında hayata bir akıştır. Allahu Ekber. İki namaz arasındaki hayatı biz bir sonraki namaza aktarıyoruz. Çünkü orada da elhamdülillahi rabbil alemin diyeceğiz. O iki vakit arasında gördüğümüz alem için Allah'a hamd edeceğiz. O iki salat arasında gördüğümüz merhametler için Allah'a, rahmetler için Er-Rahman Er-Rahim diyeceğiz. O iki salat arasındaki sapmalarımız, kaymalarımız için tekrar hatırlayıp İyyâke na'budu, yalnız sana kulluk ederiz. Unuttuk, kaydık ama yalnız senden yardım O dileriz. zaman bir eksen yani. Tekrar eksen. Ha? Evet. Anlamlarından bir tanesi de yörünge, omurga, eksen, direk, sütun. Bütün bunlar salatın anlamı üzerinden yürüyor. Bir de ikameyi o zaman anlıyorsun. Daha doğrusu salat-ı daimiyi o zaman anlıyorsun. Yani salat daimidir. Yani namaz Allahu Ekber deyip iftitah tekbirini aldığında başlayan selam verip Verince de biten bir şey değil. O kalıbı namazın, sen onu bütün hayata teşmil ediyorsun. Evet. Eyvallah. Bir de şöyle bir güzellik oluyor. 5 vakit namaz kılan bir insanın bütün ömrü 2 vakit namaz arasında geçiyor. Bütün dakikaları. Bir namazı kılmış, bir namazı beklerken yaşıyorsun. Yani bütün saniyeler polarize oluyor. Bu şuurla yaşayan kolay kolay Allah'ın izniyle günaha düşmez, düşebilir ama tekrar uyanır. Çünkü bir sonra huzura gideceksen ona göre yaşıyor olman lazım. Daimi salat bu işte. Namazı hayata taşımak, hayatı namaza taşırmak diye biz özetleyelim, bir kenara koyalım. Bir de ikameyi de anlamak lazım burada. İkame çok geniş anlamlara sahip. Bunlardan bir tanesini ben sana fısıldayayım. İkame bir şeyi, bak şimdi çaylarımız var ya, şu bardağı ben buradan aldığımda, yerine bunu koyduğumda ne yaptım? Bu bardağı onun yerine ikame ettim. İkame. Bu bardak diğer bardağın kayyumu. Yani bu bardak gitti, onun makamına bu bardak geldi. Buna kayyumu makam deniyor. O makamı işgal eden, o makamı ikame eden, o makamı sürdüren demek. Evet. İkametgah da oradan geliyor, şu muhtarların verdiği. Evet. Yani biz orayı dolduruyoruz. Bu mahallede nereyi doldurduğumuza bağlı. Şimdi salat bir makamdır. Makamın sahibi hiç şüphesiz miracın da sahibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ama o makamı Allah onun için kurdu. Onun hatırına açtı o miraç makamını. Peki ama o vefat etti insan olarak. Makamı boş kaldı. Peki makamının boş kaldığı gün ne yaptı ashab-ı kiram efendilerimiz? İkame etti. Eyvallah. Yani Resulullah'ın boş bıraktığı yeri birisi doldurdu. Tabii. Peki biz ne yapıyoruz şu anda namaza durduğumuzda? Allah Resulü'nün boş bıraktığı yeri Sena'yı sen doldur diyor. Ender sen doldur diyor. Şaşırıyoruz, ya Rabbi sahiden mi? Yani ben şimdi yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın makamını mı dolduracağım? Ben doldurabilir miyim? Çünkü herkese kayyum yapmazlar. Eyvallah. Herkesin makamına herkesi koymazlar. İyi de biz şimdi namaza durunca aynen öyle kaimi makamız. Kaymakamız yani. Kayyumu makam. Ezanı duyar duymaz keşke hep bu şuur, bu sevinç olsa bizde. Allahu Ekber diye çağırıyor bizi ezana. Ama bütün kainat,
Nerede o diye bakıyor. Bizim tesbihatımızı, bizim zikrimizi, bizim her halimizi ubudiyete dönüştüren biri vardı. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Bizi kabul et, bak dikkat. Bizi namaza kabul et. Bizi salata kabul et. Bizi makamı Muhammed'e kabul et. Bizi makamı Mahmud'a kabul et. Kabul ediyor Allah. Onun için namazım kabul edildi mi bilmem ama namaza kabul edildim onu bilirim. Yani şöyle bakıp sana Allah şöyle gövdene, senden kıyam olmaz, yıkıl bakayım karşımdan diyebilirdi. Bak bir de utanmadan benim ayetlerimi okus bakayım diyebilirdi. Yok. Şu gövdeni al bakayım diyor. Getir şuraya koy. Kıbleye çevir. Senden kıyam olur. Şöyle bir duyayım bakayım Fatiha'mı. Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim. Güzel. Senin sesinden ayet olur. Senin nefesine ayet yakışıyor. Bir koy bakalım kafayı. Senden secde oluyor. Senin kellenden, senin kafandan secde çıkar. Dedik ya, Ramazan bir tezgahtır. Ramazan bir pazardır. Yani bizi gerçek müşterimize muhatap eder ve kendi gerçek değerimizi buluruz. Ummadığımız bir değeri buluruz. Ya Allah aşkına, omuzların üstünde taşıdığımız kelleyi nereye koyarsak bu kadar değer kazanıyor. Secdeden başka bir yer var mı? Yok. Öyleyse biz kayyum-u makamız. Yani Allah Resulü'nün makamını Allah'ın izniyle biz dolduruyoruz. Bıraktığı yere biz geçiyoruz. Öyleyse demeli ki Allah'ım ne kadar mahcubum beni kulun Muhammed'in yerine koyduğun için. Ne kadar sevinçliyim beni onun bıraktığı makama çağırdığın için. Ne kadar ümitlendim beni onun makamında kayyum olarak tuttuğun için. Allah'ım sen beni namaza kabul ettin ya. Bu bana şeref olarak yeter. Elhamdülillah. Allah'ım sen bizi oruca kabul ettin ya. Yani sizin açlığınızdan, susuzluğunuzdan oruç olur dedin ya. Bu bize şeref olarak yeter. Yani Allah'ın olmasa istediğin kadar aç kal. Hiçbir değer, hiçbir kıymetin yok. Seni tartacak, evet, kıymetini bilecek bir terazi kefesi bulamazsın. Yok yani, istediğin kadar takla at. Benim yine fren tutmadı, fazla gittim herhalde. Vakit de yaklaşıyor yani, sahura, imsaka doğru gidiyoruz Allah'ın izniyle.